Cwcio dy Nain. Dyma Jessie, Nain y lle. Mae di hen arfer cwcio bacon babs, paninis a swper chwarel. A dros yr wythnosau nesaf, mi fydd ein paratoi bwyd yn arbennig i chi'r cyhoedd. Ond, yr unig broblem, dydym yn gwybod yn union beth sy'n mynd mewn i bob pryd. Eto. Pan Nain cwcio, na jyst gofyn beth ydych chi'n ffysio heno. Beth sy'n mwyaf popular yn tynnu ydy salmon, efo cream potato a brocoli a weithio rhyw chips bach. Bydd plant wedi dod rownd hwn yn joio cyniad i syl. Dwi'n ond eich bol o fwyd yn tynnu, dwi'n yn byd ffansi, de. Wel, heddiw yma dwi'n gwneud chili con carne. Byddai'n rhoi y mins yn y badall i gyd a cael y pinc a gyd ohono fo. Wedyn mewn padall arall byddai'n gwneud ionyn a mushrooms, tomatoes. Byddai'n rhoi chili, just chili powder byddai'n rhoi i mewn yno fo. Byddai'n licio fo'n rhy boeth yn hun. Ond mae lot o bobl yn dweud, o, sa hwn yn mynd i bod erbyn bach boethach, ond well gyna i o. Just mild. Ond, amser i Nain Jessie gael gwybod, fi ddim yn cael cwcio'r pryd yma efo mins arferol. Mins beth eich cath? Na, Jessie, ddim jog di hyn. Zebra! Fan nhw'n eisiau helpu croesi lôn, oedd? Mae cig sebra yn cael ei bita mewn rhannau o gyfandir Affrica ers cenedlaethau. Mae gan bob math gwahanol o'r sebra streipiau sy'n amrywio yn ei maint, ac wrth nesau am dde Affrica, mae'r streipiau yma'n mynd ymhellach o ddiwrth i gilydd. Felly, sut blas mae Jessie meddwl fydd ar y cig? Sy'n meddwl bod yn tuff, iawn da. Cig tuff. Can bod yn blasu neis, da. Felly bod pobl yn mynd i fod yn rhyw... meddwl, ceffil ydy yn diwedd. So lla fydd ni gyd fel criw yn y gel, da. Ond, pwy di'r fans rygbi fydd yn cael blasu chydig o gwcio Nain heddiw? Cofi stres sy'n cael hwn. Hogia mawr cyharog Caernarfon. Digon o chili powder iddyn nhw, da. Olew yn y badall boi. Dwi'n rhaid y mionyn, madrach a pepur i mewn eto. A wedyn dwi'n rhaid bach o halen y pupur. Wan dwi'n barod am yr sebra. Wel, mae'n edrach. Fatha cig oen, really. O, mae'n edrach fatha iau fyd. So, eich fydd hwn yn eisiau lot amser i gwcio. Yn wahanol i'r arfer, mae Jessie'n torri'r steaks yn darnau man. Ish. Fel arfer, byddai yn prynu fatha mins i wneud o. So mae hwnnw wedi gael ei finsio. A mae'n neis gael o'n chunks, mae'n siŵr. Ar ddiwedd y dydd, sydd mae'n testio di o. Ond mae'r broblem gyntaf yn wynebu Jessie. Wel, fatha bod o'n berwi, really, yn lle ffrio. O, dwi'n eisiau fan binc, de. Sti, cofio yn y sal. Nain Jess ddim yn ffyddiog felly. Bydd hwn ddim yn neis, de. Mae o fatha llida. Mae'r rhy tuff, de. Dyna mae'n methu llyncu hwn. Nesa, 2 dyn tomatos. Y rhata yn y siop. Dwi'n mynd i roed y cynnwys yna. Dwi'n newid gwcio fo hân i mewn i hwn. Dwi'n mynd i ciad yn y fon, dipyn. Ei adael am 10 munud ac amser i Nain olchi chydig o lestri. Rhaid, dwi wedi roed y cynnyrch arall i mewn rwan, sef manionod a madrach a'r peppers a tomatoes. So, rwan, dwi'n mynd i adio rwyfaint o beans. A digon o chili powder. Nawn ni am boeth iddyn nhw, de boes. The hotter the better. Mae hwn yn barod rwan. So, off o fo i mewn i'r crochan. A fydd yn barod i fynd. Chili con sebra. Cwcio dy Nain. Yn gynharach ar y lle, mi gafodd Nain her i gwcio pryd chili con sebra. Sebra? Sy'n ni'n meddwl bod yn tuff, iawn de. Cig tuff. Ond, be fydd y cofis yn feddwl ohono fo? Nawn ni am boeth iddyn nhw, de boes. Da ni wedi dod i Clwb Rygbi Caernarfon. Dwi wedi gwneud chili. Mae yna growd reit am yma hefyd. Cyfle i blasu cyn mynd ymhellach. Rhaid neud. Ond, yn wahanol i'r cynhwysion, di bob dim ddim yn ddu a gwyn ar y lle. Hai Genod. Dwi fy hai eith ni. Dwi fyn cwcio chili heddiw yma. Dych chi'n drio fo Genod? O, dowch yn eich blina. Dwi wedi gwneud o'n special. Come on, well chdi hwn ar yw'n sain. Ei, dwi'n deithio chdi'n rio'r curry yma, chi? Y chili yma. Slotted down. Yndi? A'n dreifio fo gyntaf, dwi'n gwybod ti'n gael wedyn, iawn. Ie. Neis i ni.
Dwi wedi cwcio chili. O, chili do? Ie. O, ie. A mewn chi gyd sy'n bwyd yma heddiw. Oce. Ti am gymryd? Ni gymaint beth, ych chwyd. Fi, mate. Ynddi? Fi. Sut ma, Jessie? O, mae'n iawn da. O, mate. O, met, da. That's good. Yn joio efo wan. No. Never right. Chi'n bita sebra, boys. Come in. Hey? Swat. Sebra ydych chi'n bita, boys. Dio ddim gwahanol i ddiwch neu geffil ma siŵr gen i nadi, ond does o ddim gwahaniaeth yn y blas. O, mae'n fawr. Chili sebra amdani. Just eating the sebra. A sebra. I ate a zebra. What? Keep the Yeah. Oh, this? Why didn't you tell me? That's well harsh. I love zebras. Oh my god! O, ie. Nawr, ie. Da, yw, mas o'n siawn. Dwi'n cadw chi'n ffwrdd, ie. Na, gymryd yna gynnwch chi. Ydych chi'n bita sebra, boys. Zebra! Zebra, dio? Yeah. Dymbad. Are you serious? I am. Oh, okay, thanks. Wythnos nesaf ar y lle, Mae'n chlyg yn tynnu magu ar lobsgaws, da. ond be fydd Nain yn ei roi yn y lobsgaws di'r cwestiwn. There we go. Ach, a fe.